Na abarundia nigo baboriwe kwa maiso chinga kiechiga chiembura enyingi eyuegendrete kwanekwa ase orogongo rwagusi nensengima gokwana na egetaseni kia getembe asomo chobosongo ababwatani abo nigo bamwakira ngambu ya mono. Dr. Margaret Obaga oyuole mwasiri bobosombi ase county ya Kisii n'omunyakirogo bw'abakora emirimo bamatatu okongo mose ase okubwatirana erigotinya sekta eyo y'obosombi nanya nabo nigo bamuchie bali bakogenda maminja nogochika kwogotabogoria abiria ase ensemo ya daraja moja kubwatikana n'emibasukano ya para yo yaberege komenteka ase amatuko abwangoiga bono ntwabe meeting n'abakuba bonsi b'esi sekta mbalimbali tugateba nibuna togokora ebiasara ebiaito bia matatu ekiaera ntu n'abakori emirimo ba matatu naende ntu na biongozi tutenenerete abakori emirimo bosonga iga otwagamba igoro y'echigari chiaito chikoenda Keroka chiaenda Kericho chiaenda Nakuru naro bionsi tugateba ni chigari nchibasa gotenena daraja moja tukaranga ntu agambe egento eki kiaera lakini bono gonataka korwa onyo asa abande bari baretire siasa ase egento ekio ekiagera ntobwate chairman yaite totenenerete muna ntu abakori emirimo ba matatu oiyo okorokwa ng'a Samson Okongo mose nero totenenerete ase egasi eyio bono ekero arangeretie omokutano tugateba ni buna togokora na buna chigari chitaigotenena daraja moja mbaro baretire siasa nchego nataka koba ochumbe ya nereiga ntuga iga ntori asogosari waturaso kwagacha na ndi turaso gokonya nonya na abiria baito ko bakoenda bagende sabari erendo ngekiara buna bona ari daraja moja chiachari chabeiro chitarinke n'abantu baito baumira oro batari bake bono nataka goteba iga chisago nechi nyinge tobwate bosonga iga nechi terekita nechi nyinge tobwate bosonga iga n'abakori emirimo n'abange bari bosonga iga ntobwata abakori ebiasara ba Nyamira ntobwata abakori ebiasara bo Yugisi ntobwata abakori ebiasara ba Migori pamoja na Nyangoso bono nyentu twachire twakwaneire Keroka igoro ya daraja moja nkioro jayo koigwere ndamwamu waso akogamba mara waso agotebe kiongozi eki Okongo ngero chikenda asitayo gekoira bantu ntu tari biro gotokobuna anayo gosaba ng'a buno yo mintatebire afanyikazi nabo ne chitachiri ne chinga na afanyikazi ikwadi na apilia into tokoereria ba chitachiri chibeza into torojo mochando bansa ego bana bandera ba minto kermo ko gende ngakie mbura ekerorenge bwatu mochando oseng biyakere spidi mo ke inguswake orore chibambu moike buya ainturende twagokera abantu twabekire mbiya mono tigatubwaterane serikali ya county tikanya saba seni togendera sobwamo lio safiri ya bengia